BMW'nin en iyi station modeli 335i idi ama M3'ten daha az güce sahipti. Bu yüzden son 20 yılda sportif bir station istiyorsanız seçenekler Audi RS4 veya Mercedes C63'tü. Önümüzdeki birkaç yıl içinde BMW'nin yeni M3 Touring'ini yollarda görecek olsak da Elvis ve ben şu anda kendi versiyonumuzu üreterek onları yenmek istiyoruz. 335 Station'ımızı mükemmel bir başlangıç noktası olarak kullanacak ve BMW'nin eski yıllarda üretmesi gereken otomobili yapmak için performansını arttıracağız. Şimdi gidip göreceğim araba 2006 BMW 335i ve M3 Tourer olmaya çok yakın. Sebebi aynı motora M54 motoruna sahip olması ve bence her zaman olması gerektiğine inandığım araca geçmemiz için gerçekten iyi bir aday.